10 танцоров из хореографического ансамбля «Арварун Дома культуры» села Цринагар Ленингорского района с 13 по 15 мая принимали участие в фестивале, который проходил в городе Черкесск и был приурочен к празднованию столетия образования Карачаево-Черкесской республики. Под руководством художественного руководителя Ласко Гусоева юные танцоры продемонстрировали отточенные движения, гармонию, грациозность, изящество национальных танцев Осетии. Старшая группа коллектива исполнила осетинский народный танец хонга. Не менее завораживающей была и младшая группа, которая подготовила плавный танец. Выезд был организован при поддержке Министерства культуры. Сопровождали артистов начальник отдела культуры администрации Ленингорского района Бесариум Битаров и художественный руководитель Ласко Гусоев. Сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ уым хъуырмӕ райстой, ӕмдзӕгъд сын кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕрдӕр нӕ фӕцыди ӕнцон дӕр. Мӕстӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕй дӕр вохс адӕм стӕм кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи культурӕ дӕр ӕмбарӕм. Арӕзт ӕрцыдис нӕ министерствойы фӕрцы, Министерство культуры фӕрцы, мӕ сын бузныг хӕстӕ фӕнды зӕгъын. Уымӕй дарддӕр ма фӕнды рарфӕ кӕнын хисӕрмагондӕй. Мӕнӕ нӕхи районы культурӕйы хӕдыгӕс Битарты Виссарион Гамлетовичӕн стыр къухбавӕрд кӕй бавӕрдта мӕн ацы балцы уый тыххӕй. Это не первый выезд хореографического ансамбля «Арвро» на масштабные мероприятия за пределы республики. В 2020 году они успешно выступили на Всероссийском фестивале «Рождественская елка. Казачий круг». Как отмечает художественный руководитель ансамбля Ласко Гусоев, участие в подобных фестивалях способствует раскрытию молодых талантов и дает мотивацию на большое творческое будущее. Хорз уыдис алцыдӕр, дзӕбӕхӕн базадалацыдысты. Ӕмӕ сӕрмагонд аргъ фӕнды ракӕнын Хъӕрӕсейы зӕххыл не мбӕстӕгтӕ чидӕриддӕр сты, уыдонӕй. Ӕмӕ комкоммӕ та Хуыгаты Эдуард Георгиевичӕн. Ӕвзарӕн сгуыхт Уырысы Федерацийы сгуыхт артист, короче, бӕсты адӕмон артист, нӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артистӕн. Уый тыххӕй мӕнӕн хорз сымбӕлдис. Йӕ ансамбль дӕр мӕн адон цахъхъӕнтӕ уыдысты, кӕстӕртӕй йас. Детский ансамбль ис Кавказ. Мӕнӕн уым ӕртыккаг бон куы цыдыстӕм фӕстӕмӕ, планированный, запланированный гонд нӕ уыдис, фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхи хъӕппӕрисӕй сывӕллӕттӕн сорганизаци кодта гыццыл равдыст. Афтӕ сӕхӕдӕг нӕ бон у зӕгъӕм мастер-класс дӕр схонӕм афтӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Мӕ равдыст хызын ӕмӕ сын хӕстӕр бузныг ансамбль «Ритмы гор» сӕ къухдариуӕг уыдис народный артист Российской Федерации Магомед Карсанов. Ӕмӕ гӕсгӕ мах сывӕллӕттӕн уый дӕр уыдис стыр урок. Мӕ ахӕм адӕмӕй кӕй фембӕлдысты. Мӕ сын размӕ кӕд сомӕбон артисттӕ нӕ рой кӕцыдӕртӕ уӕддӕр цыфӕнды фадыгыл ма кусы, уый сын мӕ гӕсгӕ стыр ахъаззаг хъуыддаг. Танцоры ансамбля поблагодарили своего наставника за профессиональную подготовку и возможность продемонстрировать свои навыки перед большой аудиторией за пределами республики. Кафыдыстӕм хонгӕ кафт тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕнын сӕвӕрдтой ахӕм кафт, рӕсугъд кафт. Равдыстам дзы ирон культурӕ. Адӕм дӕр ныл тынг ӕмдзӕгъд кодтой, мӕ мын уый дӕр тынг ӕхсызгон уыд. Фараст азы фарастӕй цъус фылдӕр. Ӕмӕ мӕ тынгдӕр дарддӕр фӕндыд, цӕмӕй фӕстӕмӕ цӕуын кафынмӕ. Стыр бузныг нӕ къухдариуӕггӕнӕг Ласко Гивичӕн, немӕ кӕй кусы ӕмӕ нын ахӕм хорз кӕфтытӕ кӕй ӕвӕры. Наш ансамбль представил себя достаточно достойно. Огромное спасибо за то, что нас туда пригласили, за то, что нас, наш руководитель Гусоев Ласко Гивич повез нас туда и, ну, дал нам такой шанс, скажем так, показать себя. Ну, дзӕбӕх цуди, цӕгӕйдӕр, стӕй ноджы Кавказы адӕм дӕр муртӕмбӕлӕсты дӕр нацат ӕмӕ стӕй ноджы отелы цардыстӕм. Бирӕтӕ дзы базонгӕ стӕм. Уым Адыгеяйӕ, уыдысты Кабардино-Балкарияйӕ, ну, уырыссӕгтӕ дӕр базонгӕ стӕм семӕ. Сӕхи кафт, сӕхи кафт дӕр дзӕбӕх уыдысты. Особенно мӕнӕ Адыгея кафт, стӕй заргӕ дӕр кодтой мӕ. Мӕ зӕрдӕм фӕцыдысты. Долитӕ цохты уыдон дӕр мӕ уыдон дӕр дзӕгъӕлысты пиц кодтой. Кафеттӕ хонги кафтмӕ алцыдӕр дзӕбӕхмӕ базонгӕ дӕн. Владикавказы алкӕимӕ дӕр базонгӕ дӕн. Завершился фестиваль костюмированным шествием. Свое творчество на фестивале помимо Южной Осетии представили и юные артисты из Крыма, Краснодарского и Ставропольского краев, Республики Северной Осетии, Алании, Абхазии, Дагестана, Ингушетии, Калмыкии, Кабардино-Балкарской республики, Адыгеи, Ростовской области. Анжела Кокоева, Аида Кочева, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня.